Fänke mer u mat de Referendumen. Dir gesitt, datt dat ee vun de Grondpfeiler, ee vun deenen 8 Haaptslogane vun eiser Campagne ass, datt mer fir méi direkt Demokratie sinn. Do huele mer als Beispill am Moment de kommunale Referendum. Dee ka jo ausgeléist ginn duerch 20 Prozent, d'Ënnerschrëft vun 20 Prozent vun de Wieler vun enger Gemeng. Dat ass e Seuil, deen an eisen Ae ganz einfach net raisonnabel ass, well en extrem, extrem schwiereg z'erreechen ass. Mir hu keng exakt Virgab, wat d'Seuilen ugeet, mee wéi gesot, et geet ëm e raisonnabele Seuil, héich genuch, fir datt net all farfelu Iddi op eemol zu engem allsonntägleche Referendum féiert, mee awer och déif genuch, datt et raisonnabel ass, och bei wichtege Projeten esou eppes kënnen ze lancéieren, wéi zum Beispill den Tram An der Stad. Ech mengen, dat ass dee Projet, wou mer jo ganz mordicus dergéint sinn an och gären esou e Referendum géife lancéieren. Mee et stellt sech natierlech d'Fro, 20 Prozent vun de Wieler ze mobiliséieren, eng Ënnerschrëft vun deenen ze kréien, dat ass schonn eng Herkulesaufgab. Also do gesi mer op jidden Fall Reformbedarf. An dann d'national Referenden, och do si mer der Meenung, datt et misst vill méi einfach ginn, op Initiative populaire hin, wuelverstanen, net nëmmen well d'Chamber et decidéiert oder well d'Regierung et decidéiert, mee well d'Bierger dat wëllen, datt och do mat engem raisonnabele Seuil kënne Referende lancéiert ginn. Dat wier en Element vun direkter Demokratie, dat wier en Element vu Matschwätzen a Matdecidéieren, och tëschent Wahlen, well mer et net gutt fannen, datt all 5 Joer gewielt gëtt an dann 5 Joer laang hunn ech näischt méi ze soen, ech hu meng Stëmm delegéiert. Mir fannen, datt et wichteg Froe gëtt, ethesch wichteg Froen oder institutionell wichteg Froen. Mir si och fir de Referendum iwwert d'Verfassung, wou einfach soll a muss d'Vollek gefrot ginn.